Hello, nyob zoo, nyob rau txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv rov qab tuaj mus cog taum na. Hnub no ces kuv rov qab no npaj tuaj mus cog taum rau ntawm kuv daim teb uas kuv muab thaij thaij rau nej ob hnub uas wb tuaj luaj na yom. Wb twb muab cog tau ib phaum, wb twb muab txiav tag lawm ces coj mus muab ntaus cia lawm ces tam sim no rov qab tuaj cog phaum thib ob no. Hav ntoo, koj muab cog hav ntoo li no lawm ne ces koj yuav tsum ua lwm yam qis los yog tias nyob rau hauv ib nrab ntoo xwb, tsis txhob dhau tus ntoo saud na yom. Yog koj muab cog pob kws rau ces kuj tau thiab, tiam sis cog pob kws rau ces cov paj pob kws tua tua cov ntoo ces nws hlob tsis tau na yom. Ces yog tias koj muab ua nplej los tias ua taum lwm yam uas qis nyob rau hauv xwb, yog ua zam siab saud no ces ua tsis tau na. Ces hnub no kuv tus thaub wb rov qab tuaj no muab cog dua. Tam sim no ces ntoo hlav hlav kawg li lawm. Cov ntoo no ces pib hlav ces yuav tuaj muab, yog tias muaj sij hawm ces yuav tuaj muab tiam mus thiab na, tuaj muab tiam cov dab tuag. Tam sim no ces wb twb laij na yom, pib laij na, laij tag ib nrab lawm, tshuav ib nrab ntawm no. Cov taum no ces tsis tas koj tso chiv no ntau, yog koj tso chiv me me ais lub puav lub puav li no xwb los cov taum ces yeej zoo kawg li na. Nyuj ces nyuj txawj txawj laij tsis tas koj hais ntau na yom, koj ua ntaus hlua xwb ces nws yeej txawj txawj coj hlua yeej txawj txawj mus na. Tseem laij tag li no, kuv tseem tso chiv ho thaub tseem laij ces laij tag ib pliag kuv mam w hnub taum ces mam faus ntawm na. Lus neej nim no yog neeg nyiam kub, yus hu tsuas tsis nug thiab muaj nqis thaum yus muaj nyiaj. Tawm rooj li plaws, phooj ywg zej zog tus twg los tias, tej txheeb ze luag thiaj li ntsiag, tias yus tsis txiaj yog neeg tshwj xeeb. Thaum yus txom nyem nyiaj txiag poob tag, hais lus los tsis hnyav, thaum tsis muaj nyiaj pub rau luag qeej. Tej txheeb tej ze twb tsis lees yus ntshai puas koob meej. Luag saib yus twb tsis yog neeg, luag muaj ib yam los ntshai yus qis. Zaum no ces peb twb rau chiv tag ces zaum no peb faus noob na. Pob av loj loj ces peb muab hlau faus xwb os. Maj mam muab hlau tsoo pob av xwb. Ces kwv tij sawv daws ib qho me me xwb los, zoo yam hnub kuv hais nej kwv tij sib sib pab ces ib qho me xwb los sawv daws tuaj no pab ua na. Yog tshaj mus, twb w noob taum rau hauv no ces yuav muab hlau faus rau. Ho tus tom no ces w noob na, w noob ces peb muab hlau faus lawv qab na, tiaj tiaj no xwb ces cas mob duav thiab.